بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sslam Ṛebbi fell-awen, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In ca Allah Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ad irḥem Ṛebbi akk lmeytin-nwen akken ma llan. Nezwir deg-sen akk lmeytin inselmen akken ma llan. D-yawi Ṛebbi ccfa i yimuḍan-nwen, i yimuḍan-nneɣ akken ma llan. Iɣriben ad ten-iḥrez Ṛebbi, ad ten-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir s imawlan, tmurt-nsen. Ama d irgazen, ama d tulawin, ama meẓẓiyit, meqqrit, akken ma tellam, ad ken-ibarek Ṛebbi. Akken tcebbḥem taddart-agi, tcebbḥem-aɣ merra, ad ken-icebbeḥ Ṛebbi. Ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, u ad ken-yefk Ṛebbi talaba n sser. Awal-iw ad yili ɣef tezdeg. Mebla ccek, tezdeg, ur zeddiget ara taddart-agi Uzemmur Meryem, ur zeddiget ara almi zeddigit wulawen, almi zeddigit wallaɣen. Asmi zeddigit wulawen, zeddigit wallaɣen, tuɣal taddart zeddiget. Daya. Wagi d rrisala tamezwarut, tagi d rrisala tamezwarut i bɣiɣ ad tt-id-ssiwḍeɣ i watmaten-iw akken ma llan, tiyessetmatin-nneɣ akken ma llant, ama d wigad iḥeḍren, ama d wigad ad d-iwalin anda nniḍen, axaṭer tezdeg n wul tettban-d di tudert, tezdeg n wallaɣen tettban-d di tudert. Ad ak-iniɣ ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt, ay at Zemmur Umeryem. Deg ubrid, mi d-nekcem taddart, Allah ibarek, d taddart i nḥemmel aṭas, nessen-itt acḥal aya, mačči mi d ass-a, walakin, ya Ṛebbi, lḥemdulillah, lḥaqiqa, leɛtab yeffeɣ ɣer tafat. Mi yella yiwen, yeɛni, iɛetteb, iwala leɛtab-is yeffeɣ ɣer tafat, a Ṛebbi, lḥemdulillah. Llant kan kra n tebratin, ad tent-id-iniɣ kan akka s lemɣawla. Tabrat tamezwarut d tagi umi teslam. Ma tebɣam tabrat nniḍen, ad akent-iniɣ, neḥwaǧ s ttrebga i lumma, lumma tineslemt yakk. Xaṭer ass-agi lumma teḥwaǧ wara tt-isferḥen, mačči s wawal, s lefɛayel, mačči s umeslay, s lxedma. Kenwi tefkam-d, yeɛni, un modèle, une référence. Tefkam-aɣ-id marǧiɛiyya. Neḥwaǧ lmarǧiɛ. Di zzman n wass-a, neḥwaǧ lmarǧiɛ mliḥ, mačči cwiṭ. La théorie, awal, ameslay, yelha, walakin yeshel. Awal yelha, yeshel. Awal, am akken qqaren imezwura, awal izizdig yesluɣu. Awal ibennu yetthuddu. Awal ittawi-d talwit, ittawi-d ccwal. Awal isdukul ibeṭṭu. Kenwi awal i tesxedmem d awal izizdigen ur isluɣ, d awal isdukulen ur ibeṭṭu, d awal ibennun ur itthuddu, d awal ijebren ur ittruẓu. Neḥwaǧ un modèle, ad d-uɣaleɣ alma d awal. Neḥwaǧ lmerǧiɛ. Imdanen ẓran tezdeg, iweṣṣa-d fell-as ccṛeɛ. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i d-yenna: "الإيمان بضع وسبعون شعبة." Riwayat Limam Muslim. "بضع وستون شعبة." Riwayat Lbuxari, Limam Lbuxari. "أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق." وفي رواية: "والحياء شعبة من الإيمان." Tezdeg, iweṣṣa-d fell-as ccṛeɛ n Ṛebbi d Nnbi, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Neẓra belli Tajaddit-nneɣ tweṣṣa-d ɣef tezdeg. Tajaddit-nneɣ tweṣṣa-d ɣef tdukli, ɣef lxedma, ɣef lemɛawna, ɣef tagmat, ɣef talwit, ɣef lxir. Wagi yakk neẓra-t, walakin i nebɣa, nebɣa ad t-id-neḥyu. Ad s-nefk afud, am akka s-tefkam afud. Leqwanen n tmurt-nneɣ neɣ n tmura tiyaḍ, aṭas n leqwanen f l'environnement, f lbi'a, i d-yusan d leɛǧeb. Walakin d acu lfayda n lqanun ma yella ur t-nwala ara di tudert-nneɣ, di ssira-nneɣ? Kenwi iṭṭef-awen Ṛebbi afus, iweffeq-iken, ama sseɛd-nwen, ama rrezg-nwen, ad aken-ibarek Ṛebbi. Rrisala nniḍen, ilaq ad teḥṣum belli bac ad nṛebbi lmujtamaɛ, mačči d ayen isehlen, l'encadrement n tmetti, la société, lmujtamaɛ, mačči d ayen isehlen, surtout di zzman n wass-a. Walakin s ubrid-agi d-tewwim, d tagi la meilleure méthode, أحسن طريقة لتأطير المجتمع وتربيته وترشيده. هذه هي الطريقة. D abrid igerrzen yelhan d wa. Tura ad akent-iniɣ mebruk fell-awen, mebruk fell-aneɣ, dayen teddimarim, bqa ɛla xir, lḥemdullah, teddimarim, dayen. I iweɛren, bac ad yebdu bnadem lxedma, ayen iweɛren txedmem-t, dayen, bqa ɛla xir. Agrud ad d-ilalen da, di tmurt, di taddart Uzemmur Meryem, ad d-ilal meqqer ɛlay ccan-is. Ma ilul-d ass-a, ma ilul-d iḍelli, tefkam-as azal. I yettaken azal i umdan, d ayen txedmem. Tabrat-agi bɣiɣ ad d-iniɣ tewɛer mliḥ, mačči cwiṭ. D acu yettaken leqder, azal, leɛli n ccan, d ayen i txedmem. Ma ilul-d ugrud ass-a, neɣ iḍelli, neɣ azekka, ma ilul-d meẓẓi, ad d-ilal meqqer ɛlay ccan-is, axaṭer theggam-as, teswejdem-as amek ara yimɣur. Tura ass-a, yiwen ma iwala lkaɣeḍ, neɣ iwala lewsex, neɣ iwala, ur t-ittaǧǧa ara. Axaṭer ayɣer? Tekcem tezdeg ulawen, tekcem allaɣen, bqa ɛla xir. Dayen. Ayen tewwḍem akka, nessirim ad t-awḍent tudrin tiyaḍ, nessirim ad t-awḍent temdinin. Timdinin ass-a tella leqraya, llan lekwaɣeḍ, les diplômes, illa kullec, llan yidrimen, llan ṭumubilat, llant lbaṭimat, kullec yella, walakin acu ixuṣṣen d ayen i tesɛam da i ixuṣṣen anda nniḍen. Txuṣṣ ttrebga, txuṣṣ tezdeg, txuṣṣ lḥaḍara, lmadaniya, le civisme. Wigad-agi ur d-ttasen ara s wawal. Awal d tidet yezwar d awal. Ṛebbi di Lqur'an yenna-d: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة. Ṛebbi bac ad ɣ-d-yefk lemtel, ad ɣ-d-issefhem, ad d-iqqar am ttejra, xaṭer tudert-nneɣ akked ttejra, ttarix-nneɣ akked ttejra d aqdim, d ttejra. كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء، إلى آخر الآيات من سورة إبراهيم، si laya 24 alammi d laya 27. Lidalik ay atmaten, cci-agi neɣ ttaqafa-agi neɣ lḥaḍara-agi d-nufa ass-a, d tagi neḥwaǧ ad tt-nissin, wa tt-issinent tudrin, wa tt-issinent temdinin, ass-nni ad tbeddel tudert-nneɣ, ad tgerrez tudert-nneɣ, ad nɛic di tagmat, di tdukli, di lehna, di lxir, u Ṛebbi subḥanu ad aɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma, Ma iwala-yaɣ-d Ṛebbi s tiṭ n ṛṛeḥma, ur nettaggad. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لا خوف علينا ولا نكون من المحزونين. Ay atmaten, semḥet-iyi, d lferḥ i d-ittmeslayen, imeslayen seg wul s ulawen, xaṭer neḥwaǧ alma d uɣaleɣ alma d awal, neḥwaǧ un modèle, neḥwaǧ le concret, neḥwaǧ lmerǧiɛ, d wa. Am akken bɣiɣ ad ssiwḍeɣ risala i yimezdaɣ n taddart, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, ḥerzet agerruj i ɣer tewwḍem. D tidet tewwim arraz amezwaru, taddart tewwi arraz amezwaru. Le premier prix, yeɛni الجائزة الأولى. Walakin tagi kan mačči d lǧaiza, d agerruj. D agerruj ur nkeffu. D agerruj ara ikesmen deg umezruy, ad ikcem di ttarix. Ad ken-d-iniɣ i wudem n Ṛebbi, ḥerzet-tt mliḥ, akken i tḥerzem, ad ken-iḥrez Ṛebbi, akken i s-tefkam azal i lxir-agi ɣer tewwḍem, ad ken-yefk Ṛebbi azal. Rrisala nniḍen, ur d-yiwiḍ ara cci-agi s wawal kan, s leɛtab, ad irḥem Ṛebbi wi s-yennan, wi yebɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Xedma. Ṛebbi yenna-d di surat Ttawba, laya 105: وقل اعملوا. Xedmet. فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ṛebbi aɣ-d-ittmeslay f lxedma. Kenwi temɛawanem afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, meẓẓi, meqqer, d argaz, d tameṭṭut, Ṛebbi yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى. Awal-agi n lbir, جامع لكل خير. Tura i nesla i ttewḍiḥat, nufa-d, Allah ibarek, lmuṣalla neɣ lǧameɛ amezwaru, wi d-yewwin ccix ar din, Ɛmer Usmaɛil. Ɛmer Muḥ Usmaɛil, di 1970, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Yesɛa tismin, yeẓra belli taddart teḥwaǧ lladan, teḥwaǧ lǧameɛ, iruḥ yewwi-t-id. D netta i s-ibeddden, mebla ccek llan wigad i t-iɛawnen, walakin walit wigad yesɛan tismin, tismin f ddin. Ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, u ad t-irḥem Ṛebbi. Nwala tissirt i yettewxedmen qbel 1915. Mazal ad d-nenṭeq. Attan مثال حاضر شاهد. Nwala tala, 1905, tala, u tala tesɛa lqima i tudert-nneɣ. Tamezwarut d aman, d aman, aman d laman. U Ṛebbi yenna-d di surat Al-Anbiya, laya 30: وجعلنا من الماء, aman, من الماء كل شيء حي. Tala tesɛa daɣ ddeṛ nniḍen. مكان الإعلام, ttemlilint tlawin dinna, tettili lexḍubga dinna, zeddiget, Allah ibarek, am aman, dinna tilawin. Zid lexbarat, lmeɛlumat muhimma, neḥwaǧ liɛlam. Mačči am zzman n wass-a, tettwalim acu kulci yella. Di zzman-nni lejdud ḥercen, fehmen, ḥedqen, ufan-d amek ttawil ara ssiwḍen lmeɛlumat. Tilawin sɛant ddeṛ d ameqqran dinna. Ma nniɣ-d tilawin, ad d-rnuɣ irgazen, ad d-rnuɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, tḥerzem même ttarix, nufa-d tissirt. Wiyaḍ akkin c'est démodé dayen, d axxam aqdim, neɣ tissirt taqdimt, ur tesɛi lqima, xaṭi. Win yebɣan ad yesɛu azal, ad yerr tajmilt i yimezwura, ur itettu ara acu d-ǧǧan imezwura, فضل السابقين, d imɣaren, d timɣarin, d ifellaḥen, d imḍebbren, d imnayen n lxir, إلى آخره. Asmi yella lxir-agi, yewwet iẓuran di taddart-agi n Lbaraka deg nella, d ayen imi ass-a, a lxir a rrbeḥ, ikker-d lǧil n wass-a meẓẓi, yeḥrez aqdim, u Ṛebbi di Lqur'an yenna-d, di surat Lbaqara, الآية 237: ولا تنسوا الفضل بينكم. Ur tettut ara lfeḍl i ken-icerken i yellan gar-awen. U Ṛebbi yenna-d di surat Lḥecr, laya tis 10: ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. A Ṛebbi, ɛfu-yaɣ, teɛfuḍ i yimezwura. Semḥet-iyi, aṭas n tebratin i bɣiɣ ad d-iniɣ, walakin bɣiɣ ad akent-sleɣ. Di taggara, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-ifk Ṛebbi tamɛict n liser, talaba n sser, u ad ijɛel Ṛebbi timdinin-nneɣ, timura-nneɣ, tudrin-nneɣ, d tigad ay refden fell-awen, trefdem ccan-nneɣ, ad irfed Ṛebbi ccan-nwen, tefkam-aɣ-d assirem. Akken i yelha win iteẓẓun assirem, l'espoir, الأمل. أعلل النفس بالآمال أرقبها، ما أضيق العيش لولا فسحة الأمل. Teẓẓam assirem, ncallah ad ken-yefk Ṛebbi lxir ur nettixir, ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. آمين، والحمد لله رب العالمين.